pingilt ootavad oma võimalust Mart Paul Breiman, Daniil Sevjakov, Markus Vaherna ja Robert Lepik. Ja tuleb löök! Aga Ilopi sooritus lendas selgelt üle väravaga. Aga nüüd on segadus Kalju kaitsjate vahe. Ja Vainume saab minna ja tsipi pea, aga selgelt üle värava. Ja libastub seal Levadia mängijaga. Ja nüüd Isetoshe Vakui. Ja super tõrje. Sinjavski. Ja hästi. Võtab ja, kaks meest ette ja tuleb ka löök ja... Aga napilt tundus, et meil läks väravas, aga... Läks külje mõrku. Ja suur väli leiab paremalt. Oh, kui on karistus alas ja tuleb ka löök seal. Elhki tõuseb vasakult hästi ja saab ka söödu. Ja kas nüüd suudab selle... Ja tuleb värava ette pall! Aga väga ohtlik pall, aga mitte keegi ei saanud seal jalga vahele. Sinjavski tõuseb. Käos on tal vastas, aga Sinjavski saab läbi. Käos jõuab järgi. Ja tuleb sööt Viikmele, kes on... Aga täpselt Svetkovile kätte. Vakuilt tuleb pall taas kasti. Ja täiesti üksinda Viikme, aga... Kartaul ei ole seda kiirust, mida on Lepikul. Ja Vaherna. Ja Vaherna väravees saab löögile, aga ei saa. Ei taba pallil hästi... Aga Kalju väga mehi ei vii. Viigasti, aga... Ja tuleb päris hea pall. Aga Svetkov... kontrollib olukorda. Ja see mäng on läbi. 0-0. Nägime väravateta Viiki.